Ég ætla að setja Reykjavík í alþjóðlega forystu með því að sameina framtíðarsamgöngur og náttúru í vaxandi borg. Ég vil endurheimta götunar aftur til íbúa borgarinnar. Því götur eru félagslegt almenningsrými og þar hafa allir jafnan tilverurétt. Þær eru lífæðar samfélagsins og lykillinn að því að bæta lífsgæði okkar allra. Skilvirkasta leiðin til þess að bæta lýðheilsu að gera öllum kleift að ganga til sinna daglegu athafna. Þess vegna þurfa samgöngur og skipulag að haldast í hendur. Mínar áherslur eru á gróður og fjölbreytt dýralíf í borginni. Því götur hafa einni möguleikana því að verða hluti af grænu neti borgarinnar þar sem tré og gróður fá auki pláss. Því náttúran nauðsynleg og bætir lífsgæði okkar allra óháð efnahag. Píratar standa við orð sín og setja náttúruna og lífsgæði þín í fyrsta sæti. Ég Sigurborg Ósk Haraldsdóttir og býð mig fram fyrir Pírata í Reykjavík.